Assalamu alaikum. Añí eggúa Rohingya malafua. Aijja añí onoráre añár dukkór student life or kaháni onoráre share goittó sair. Kiyólla hoilé añár dára aró házar házar malafain asé de asé kempor mazé. Toi añár ín saiyóre tará yó fanná foribólla kucíc goríbo. Yar 5 bosór age añí eggúa student accílam Bormár mazé, háñt kalaccá. Bormár mazé ocánti óibar dóra añí refugee kempot di aiccí. Refugee kempot di aiyóre añí honó study gorí nofarí. Kiyólla hoilé ere añára study gorí de héndilla honó school nái. Ere learning center hodún be accíl de ere bana gura fuainde foittó de. Tobi añár fannáre añí ki nogorí, stop di no, stop norakí. Toi añí 2 bosór foijjonto nizore nize self study goittám. Kempot aái baade, 2 bosór baade, ere kempor mazé Rohingya mastor ókkole hodún learning center kúlil, zere niki Burmese curriculum loi foraito, añí here join óiyi. Toi tarfore héloti añí ehóno fanná forat así, toi añí bottomane ehón 10 kelasor mazé fori. Toi añí eskulottú aile taile free time faile, zette añí free time fai, hette añár maáre añí modot gorí. Héror bútore añí zen niki gorib fuain ókkol fanná fori nofarer, añí taráre free bábe fanná forai. Kempor mazé eto bosór fanná foron beci asán no, zendilla niki añí zette eskulot zai, hette maincé bout dilla bout kissú hoó. Ki hoó hoilé fanná fori ki goríbo de, fanná fori ódede sulat dóra zaibo deri, tarfore hín hamot golibálla fanná fore deri. Te zette eskulot zai, hette yó fanná fori nofarí, kiyólla hoilé bere beci añdár. Kiyólla hoilé bazi zere zot dile abar light no táke ar faní uçé. Tarfore górot aile yó fanná foitto saile fanná fori nofaré. Kiyólla hoilé light hom. Toi light hom hísabe ere fanná fori nofaré. Toi dinor mazé fanná fora fore, fanná foille baár neeli fora fore. Toi e duk ín hocto gorí ore, hocto gorí gorí aiyóre duk gorí gorí añí aijjó e foijjonto fanná forat así. Añí kempor mazé eto bosór duk gorí gorí fanná fori de ekkán mossus asé. Mossus enán ki hén hoilé añáttu uggúa future or mazé uggúa dhaktor bonibálla arzu lage. Dhaktor yían boni faijjum né yían añí hoi nofarí, kempor mazé opportunity fai né hone hobo, kempor halot beci hóraf. Toi dhaktor kiyólla bointo mone hoór hén hoilé añára Rohingya community r mazé honó female dhaktor nái. Tarfore female dhaktor nái, tarfore añí uggúa zodi dhaktor boni fari hén hoilé malafaindóre añí treatment gorí faijjum, tarfore íba añálla matibálla comfortable goríbo, añí comfortable feel goijjum. Toi íba furussa treatment faibo buli añí acá gorí. Thík asé, zodi añár zerfua óiye de asé mane ki nang hoó fonná fori ari. Toi zodi endilla koumore faida foóñsai fare, yá tokke dhaktori fori are de asé mane ki nang hoó dhaktori lain loi are de asé mane ki nang hoó zodi dabai ocúdor lain loi are de gorí fare, toi ín óilde koumor faida. Tarfore aró de asé mane ki nang hoó endilla fonná foronor duara, tarfore koumore zodi se faida gorí fare beci, yíanor mazé faida asé. Koumor faidalla buli are. Tarfore de asé ar endilla de asé mane ki nang hoó, fonná foronor bammar sebetan mazé de asé mane ki nang hoó faida asé. Toi endilla aró de asé mane atfas egana guccír lainor mazé faida asé. Tarfore de asé mane arailla faraillar hamor mazé faida asé. Hól duniyar hamor mazé de faida asé. Elóm hoó de íba, beggúnor uottú ki, ezzon honó matár tas, matár tas hoó de matár tas. Elóm hoó de íba zikká zaikká lage, zikká zikká dorhar. Elóme faida íba de luksan no goré. Te elóm hoó de endilla dorhari diye, dorhari lage de sisiri elóm hoó de. Mane añí eskul fori no fari de Bormattú Bangladec, Bangladec mazé táki sair fañs kelas foijjílam, ar fori no fari de Bangladec diya giyí. Hétolla ar fori no faillám de, ere eskul no accíl. Ar eskul no accíl de, azu goijjílam de, fori no fari de, ar juan ói giyí de, ar fori no fari, juan ói giyí bara. Ala góror ham gorí diriya, ar azu laile fori no fari de. Añáttu ocánti lage, ar ítarare dekíle foribólla azu laile ar fori no fari de. Ítarar dóilla gorí óde soli faittam, ítarar dóilla gorí óde modot gorí faittam maincóre. Maiyafuaindólla beci bála fonná foittó, lalsi lage, fori no fari de. Maincólla beci saájjo modot gorí faribó maincóre beci. Ítarattú foribólla kucíc gorá, ítararé foraba hoilé.